cava na, ni vaka e 7 na miniti, soli ga vua na turaga na qase levu e 7 ga na miniti. Me rawa ni vakaitavi kina. Within that 7 minutes. Na nodra ga mai na tamata qaqa ni Kalou. Sa lako sara ga na ivunau. Kemuni so na tamata viavialevu. Kemuni so na tamata dokadoka. Sa vakavesuti na bula vatu qori. Torotoro mata. Laulau. Keimami sa veiraiyaki. Dua tani na vosa ni Kalou. Ena siga ya, keimami vakalolo kece tiko yani. Keimami expect-taka tiko dua tani tale. Keimami sega ni kila. Ia na Kalou sara ga e vosa vei keimami ena siga ya. E au na matamata au duri, au kila dou tukuna vakalevu na tamata qaqa ni Kalou na bula. Mai na dua na gauna. Haleluya. Au lako yani sa tekituba. Ni matata sara ga. Au nanuma vei ira de dua na vakacakacakataki ira. Ia noqu lako tu ga, na lako tu na noqu. Sa vakavukuvuku na lomaqu. Au qai vakananuma lesu na ka e tukuna na parofita o Aisea, o Jeremaia. Vosa ni Kalou e vaka na bukawaqa, e vaka na tukituki, sa volaka na matavatu kece ga. Noqu bula e voraki vakadua na siga ya. Na yalo kaukauwa, na yalo ni bolebole, na yalo ni dua ka, na yalo ni viavialevu, a tiko vei au na siga ya. E druka vakadua na siga ya. 7 ga na miniti era vakaitavi kina. 7 minutes. Veisau kina bula qo. So ra veisau na DVD, so ra veisau ni vakalotaki, e au veisau mai valeniveivesu. Au qai vakamacalataka na Kalou na nodra bula. Haleluya. Era sa cakacaka tiko na Air Pacific, se Air Pacific na Fiji Airways. Mai veisau kina noqu bula. Mai na vanua lekaleka duadua, 7 na miniti. Au qai vakasamataka lesu. Sa rui Kalou vinaka na Kalou. Au vinakata tiko na Turaga ni vakayagataka tiko e dua na parofita ena dua na mataka qo. That was way back in 2005. Before the World Cup that Fiji won during that year. Au se tiko ga e loma. Taka na kena totogi e yabaki 5 e loma. Ia au qai vakavinavinaka na Turaga na gauna qai cabe kina i Vanua Levu. Na soqosoqo lotu, it was so Jesus back then. Hallelujah. Era gole tu na tamata qaqa ni Kalou. Lai vakayagataki na neitou iyaya ni vale. Vatudloa, me tara kina na Vatudloa. Matanisere, mai na mata ni neitou rara. Mai Tutu House mai Labasa. Hallelujah. Me vakayagataki kina na vica na siga, vica na bogi, cake ni vakalotutaki mai Labasa. I was so blessed. Au mai Labasa sa tukuna vei ni, e, sara mada na DVD qo. Au vaqo, hey. Qori sarasara tale, au sa tara mai na original. Mai valeniveivesu. E dina, io. Era lako yani tarai ni Kalou, tamata qaqa, lumuti qaqa ni Kalou. Era lai vakaitavi yani, 7 ga na miniti. I was so blessed way back then. Mai na gauna ya, I changed my life. I never turned back. I never regretted turning back. Mai na 2005 me yacova na siga nikua. I never regretted turning back again. Se bau vakacarakata na noqu bula. Even though, hallelujah, so na veika me yaco na noqu bula, kei na matavuvale.